Krishna Kirtana Ganana Kanapano Premamritam Manidhi Dhira Dhira Jana Priyau Priyakarau Nimatarau Pujitau Chaitanya Kripa Bharau Bhuvi Bhuva Bharavahantarakam Bande Rupa Sanatana Bhajagam Vijiva Gopalakam Krishna Kirtana Ganana Tanaparo Vimamritam Vanidhi Dhira Dhira Jana Priyam Priyakaram Nirmasaram Pujitam Nana Shastra Vicharanam Sadharma Sanghapakam Lokanam Hitakarinam Tribhumane Mannam Saranyakaram Nana Shastra Vicharanam Sadharma Sanghapakam Lokanam Hitakarinam Tribhumane Mannam Saranyakaram Radha Krishna Padaravinda Bhajananandi Namatvalikam Vande Rupa Sanatanam Raghujigam Vijiva Gopalakam Krishna Chaitanya Ganana Tanaparo Premamritam Vanidhi. Good morning, Vaisesika Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. よろしくお願いします。よろしくお願いします。Hare Krishna. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Pallava Girivaradari Gopi Jana Pallava Girivaradari Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana Jamunatira Vanachari Jamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Vishnupad Paramahamsa Prirajakacharya Jushtotarashti Shimad Apaicharanada Vinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Prabhupada Jai.
Jayam Vishnupad Paramahamsa Parivajagacharya Stotara Satashi Shila Shila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj ki Jai. Ananta Gaudiya Vaishnavini ki Jai. Nama Acharya Shila Haridas Thakur ki Jai. Prams Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopinath Shyamakunda Radhakunda Kiri Govardhan ki Jai. Shri Vrindavan Dham ki Jai. Shri Mayapur Navadip Dham ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi ki Jai. Jamuna Devi Ganga Devi ki Jai. Samveda Bhakti Vrinda ki Jai. All glories to some devotees. Hare Krishna. All glories to some devotees. Hare Krishna. All glories to some devotees. Hare Krishna. Premanande Hare Hari. Guru. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Sarvanatam. Devim Saraswatim Vyasam. Satyasam. Tato Jayam Udiraye. Jayam. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 6, Chapter 12, Text number 20. はい、今朝はシーマドバーガータム第6巻12章20節から読みます。Bhavan Atarshin Mayam Vai. ババアタシマヤンバイ。Vaishnavim Janamohinim. アシナビンジャナモヒニ。 Yadvihaya Suram Bhavam. ヤビハヤシランバーバン。 Mahapurushatam Gataha. マハプシャタンガタ。 Bhavan Atarshin Mayam Vai. ババアタシマヤヤンバイ。 Vaishnavim Janamohinim. アシナビンジャナモヒニ。 Yadvihaya Suram Bhavam. ヤビハヤシランバーバン。 Mahapurushatam Gataha. マハプシャタンガタ。 The Neko wa Neko yarimasu ka? 猫がやります。 Okay. アバンアタラシマヤンバイ。 Bhavan Atarshin Mayam Vai. バイシナビンジャナモヒニン。 Vaishnavim Janamohinim. ヤビハヤスランババン。 Yadvihaya Suram Bhavam. Yashambhavam. マハプルサタンガタハ。 Mahapurushatam Gataha. Bhavam Atarasya Mayam Vai. Vaishnavim Janamohinim. モヒニン。 Yadvihayastrum Bhuvam. Mahapurushatam Gatte. Bhava Atashan Mayayam Vai. Vaishnavim Jana Mohini. Vaishnavim Janamohinim. Yadvihaya Siddham Bhavam. Yabihaya Suram Bhavam. Mahapurushatangata. Bhavan, Bhava, your good self, your good self. あなたご自あなたの良い自己。 Atarshit, 新しい has surmounted身 surmounted. 克服した。克服した。 Mayam, マヤ the illusory energy,
The universal energy, 幻想エネルギー。幻想エネルギー。Vai, あ indeed. Indeed. 確かに。確かに。Vaishnavim Vaishnavim of Lord Vishnu. of Lord Vishnu. 主ビシュヌの。ビシュヌの。Janamohinim, ジャナモヒ which deludes the mass of people. It deludes the mass of people. たくさんの人々を欺く。たくさんの人々を欺く。Yet, いや、 since since 何々以来。何々以来。Vihaya, いは giving up, や、指諦めて。諦めて。 Asuram アス of the demons. of the demons. 悪魔たちの。悪魔たちの。 Bhavam, バー the mentality. the mentality. 心情。心情。 Mahapurushatam, マハプリタ the position of an exalted devotee. the position of an exalted devotee. 崇高な献身者の立場。崇高な献身者の立場。 Gataha, または obtained. obtained 手に入れた。手に入れた。 Translation: You have surmounted the illusory energy of Lord Vishnu, and because of this liberation, you have given up the demoniac mentality and have attained the position of an exalted devotee. お前は主ビシュヌの幻想エネルギーを超えている。そしてこの下脱ゆえに悪魔的考え方を捨て、気高い献身者としての一致を獲得した。Purport: Lord Vishnu is the Mahapurusha. Therefore, one who becomes a Vaishnava attains the position of a Mahapurusha. This position was attained by Maharishi Parikshit. It is said in the Padma Purana that the distinction between a demigod and a demon is that a demigod is a devotee of Lord Vishnu, whereas a demon is just the opposite. Vishnu Bhaktas Mito Daiva Asurastad Viparyayaha. Vritrasura was considered a demon, but actually he was more than qualified as a devotee or a Mahapurusha. If one somehow becomes a devotee of the Supreme Lord, whatever his position, he can be brought to the position of a perfect person. This is possible if an unalloyed devotee tries to serve the Lord by delivering him in this way. Therefore, Shukadeva Goswami says in Srimad Bhagavatam, Kirata Hunandra Pulinda Pulkasha Apira Shumbhai Vanakasadaya Yenye Chapapa Yadapashraya Shraya Shudyanti Tasmai Prabhavishnave Namaha. Kiratas, Hunas, Andras, Pulindas, Pulkashas, Apiras, Shumbas, Yavanas, and the members of the Kasa races, and even others addicted to sinful acts, can be purified by taking shelter of the devotees of the Lord, for he is the supreme power. I beg to offer my respectful obeisances unto him. Anyone can be purified if he takes shelter of a pure devotee and molds his character according to the pure devotee's direction. Then, even if one is a Kirata, Andra, Pulinda, or whatever, he can be purified and elevated to the position of a Mahapurusha. Harusha. シロプラプダの解説です。主ビシュヌはマハビシュヌである。故に、バーシナブは特にマハパルシャの一致を獲得する。マハラジパリキシトはこの一致を獲得した。半身と悪魔の違いは、半身者主ビシュヌの献身者であるが、一方悪魔はちょうど逆であるとパデマプラナは言っている。ブリトラースでは悪魔であると考えられていたが、実際には資格なる献身者、つまりマハパウルシャ以上だった。なんであれ、主の献身者になれば、地位に関わりなく、完全な人としての一になる。純粋な献身者がこのような主によって救われることにより、主にお仕えすれば、この位置は可能である。故にシカデバゴスワミーはシームデバーガバタム2巻4章18節で言っている。キラータ、フーナ、アードラ、プリンダ、プルカシャ、アービーラ、スムバ、ヤバナ、そしてカッサ人種のメンバーと罪の活動に執着しているものでさえ、
主は最高の力を持っていらっしゃるので、主の献身者の保護を受け入れることによって純粋になることができます。私は私の尊敬の礼を主に捧げます。純粋な献身者の保護を受け入れ、純粋な献身者の指示に従って自分の性格を鋳造すれば、誰でも浄化される。こういうわけなので、キラータやアンドリア、ブリンダなど、誰でも浄化されて、マハパウルシャの位置に昇格することができる。オマギャナテメランダシアギャナンジャナ、シャラカヤチャクシュルンダタムニナタスマシガレレイナマ。シチェタニャムナオビシタムスタピタムニナブータレ。Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swakadantikam Deham Sri Guru Sri Yuta Padakamalam Sri Guru Vaishnavanscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Pita Tam Sajivam Sarvetam Sarvatutam Rijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishaka Vitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namuste Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vansha Kalpatarubhyascha Kripasinave Patitanam Bhavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Garadhara Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Hare Hare Bo. This is a Prabhu, would you your camera? Would you on your camera? Sure. Turn on the camera. Yes. Can you all turn on yours? Yeah, everyone can see you then. Oh yes, I see you now. Thank you. Oh, off. On camera. 1 second. I have several cameras. How come I can't see all of you then? Oh, I saw you for a moment. How come I can't see you? Yes. Eh? Do you? No. 私はあなた方は見えませんです。That's right. なぜ？あなた方もカメラがいませんですか？ I cannot explain you. Yes. Or you cannot see us. はい。こんにちは。ハレクリシナ。はい。So first, this is Indra speaking. まず最初にここはインドロが語っているところです。Indra is a devotee. インドロは献身者です。But he's a mixed devotee. でもそこには混じり気がある献身者です。But he's appreciating the pure devotion of Vritrasura. そしてインドラはブリトラストラの純粋な献身に評価しています。A devotee means someone who can appreciate other devotees. 献身者というのは他の献身者の真価を認められるということです。This is mentioned in the Bhagavatam. このことはバガワタマで書かれています。Ishvare taradineshu balisheshu dusatsucha prema maitri kripopeksha yakaroti samadhimaha. A devotee is one, has to be able, at least a middle class devotee should be able to recognize what are devotees. で中くらいの段階にある献身者というのは献身者とは何であるかということを見ることができるはずです。Neophytes,
in the lowest position of devotional service cannot recognize devotees. で、まだ新しい、新参者の献身者、初心者というのは、何が献身者であるかということが見えません。So Indra is a very high-class devotee, and he recognizes the pure devotion of Dhritarashtra. で、インドラはとても高い段階にあった献身者ですので、ブリトラスラの純粋さを見ることができました。So the first thing he says is, Atarshit Mayam Vai. He says that you have gone above the illusory energy. You're above the illusion of this material world. You are what? Excuse me, we are You've gone above. God. Oh, yes, yes, yes. で、インドラは言いました。ブリトラスラ、あなたは幻想エネルギーを超越していると。And then he says, Vaishnavim Janamohinim. That Vaishnavim Janamohinim, Jana means people, the massive people in the world. ジャナというのは大部分ということですので、大部分の人々ということです。And Mohinim means to bewilder. モヒニというのは幻惑されるということ。Yeah. So Lord Vishnu's potency, his illusory potency, bewilders everybody. ですから、シュービシュヌの持っている幻想エネルギーが全ての人を幻惑します。Here he's referring to the external potency. で、ここで、エクスターナルポテンシー。Called Maya. マーヤ、そうですね。はい、外的エネルギー、マーヤのことを話しています。Because Krishna has external potency and internal potency. というのは、クリシュナは外的エネルギーと内的エネルギーを両方持っているからです。And in the material world, everyone's bewildered. They're in illusion because of the external potency. で、物質界にいる人というのは外的エネルギーに惑わされているのは幻想に陥っています。And then he says, Yad vihaya suram bhavam. So that this means that you've, although you're born as a demon, you've given up this demoniac mentality. You're born as a demon, but you're not acting like one. で、あなたは悪魔として生まれたのに悪魔のような行動をしていない。And then finally he says, Maha Purushatam Gataha. Gataha means that to obtain something. You've gotten it. ガタハというのは何かを獲得したということです。And what did he get? He became Maha Purushatam, which means a big devotee, a really exalted devotee. で、彼は本当にすごく、高い崇高な段階の献身者になった、そういう位置を獲得したということです。So this is something that can happen, that a demon can become a devotee. で、悪魔が献身者になるということはあり得ることです。It doesn't matter what one's external circumstances, where I'm born. Anyone is eligible to become a devotee. で、どのような状況に生まれたとしても、どのような環境にいたとしても、献身者になること、その可能性は誰にもあります。And so, in the Gita, Krishna says it's not your birth that counts, it's your activities and your nature that count. で、ギータは言っています。あなたの生まれというものは問題ではない。どのように行動するかと、そこが問題なんだと。And so then Prabhupada quotes from the Padma Purana. で、プラパラ、ここでパルマプラーナから引用しています。And the Padma Purana says that the devotee is one who acts like a devotee. 献身者というのは、献身者らしく振る舞う人のことであると。And the demon is one who acts the opposite of a devotee. 悪魔というのは献身者と反対の行動をするものである。This verse says,
Vishnu Bhakta Smrito Daiva Asarasta Viparyayo. So that this Vishnu Bhakta Smrito Daiva, a devotee acts in saintly ways. 献身者は聖なる振る舞いをする。 And Viparyaya means the opposite. で、反対の、今のは反対の意味です。 So it means that demons are those who act the opposite of devotees. つまり、悪魔は献身者の反対の行動をとるということ。 So in this very interesting pastime, we find that Vritrasura acted like a devotee. で、ブリトラスーラが献身者のように振る舞っているという話がここであります。 So then this very important point Prabhupada next makes is that if somehow or other one can become a devotee, で、ここで、プラッパーでは大切なポイントを押さえていらっしゃいます。まあ、どうにかして献身者になれた人は、 then that person can come to become a perfect person. で、その人は完全な人間になることができる。 And then he says that this can be attained if a pure devotee tries to help that person. で、それは純粋な献身者がその人を助けてあげれば、そのことは可能になる。 So then Prabhupada quotes the verse from the Bhagavatam. それでバーガバタムからの説をシールプラッパーは引用していらっしゃいます。 This verse is from spoken by Shukadeva Goswami. で、シューカデバゴーサミに語られたところです。 And he's naming people who are born in very low families. で、彼は低いところに、家庭に生まれた人のことを言っています。 So first he names Kiratha. まず、キーラタというのが出てきます。 So that's they're like Aborigines. Do you know what those are? Aborigines? They're like the tribal people who live off the land. Try? Tribes, like primitive kinds of people. Ooh, I'm sorry, I don't follow. Okay, so like in Australia, Yes. there's people. They don't live in the city. They live in the bush. Oh, They okay. live in the forest. You know, like every country, like in America, there are people here living just in the forest. They didn't live in houses. あはは。で、このキラータっていうのは、どっかの、もうそういう、町に住まないで、まあ、森とか洞窟みたいなところに住んでいる人と、なんていうんでしょう、未開発人みたいな住み方をしている人でしょうか。はい。 So in India, there were people like that. They didn't live in houses. They just live under trees and things like that. まあ、オーストラリアにも、そしてインドでも、その木の下とか、そういうところに住んでいる人がいます。 So they're not considered to be civilized. そういう方は、まあ、文化人とは呼べません。 This is called Kirata. キラータと呼びます。 And then he calls the Huna. その次にフーナというのが出てきます。 And this is a part of East Germany. これは、イーストジャーマニー、東の、ドイツ And now also part of Russia. まあ、ロシアの一部分です。 In these areas, East Germany and Russia, people are known as Hunas. で、そのロシアの左の方、ドイツの左の方のところにフーナと呼ばれる人たちがいます。 And in this way, all these different names are of different kinds of people. で、まあ、ここに挙げられている名前っていうのは、いろんな種類の人々のことです。 They're all non-Aryans. みんなアーリアンではない、非アーリアン人の話です。 It means they were born outside the Varnashrama system. つまり、バルナシダムシステムの外側以外のところで生まれた人たちです。 They're not trained to be clean. で、あまり、きれいという見なされない人たちです。 They have no real system of religion. ちゃんとした由来を持っていない、基本的なものを持っていない人たち。 And generally, these people, they eat many low things, like they'll eat animals.
こういう人たちは動物、とても低いものを口にします。So Shukadeva is giving the idea of all these different kinds of unqualified people. で、ここでシューカデブ・ゴースワミたちは、ゴースワミはこのようなとてももう資格のないような低い人たちのことを挙げています。They're unqualified to read the Vedas. で、この人たちはヴェーダを読む資格はない。They could never become a priest. で、僧侶になることなんか絶対ありえない。And generally people from higher classes would not even look at them. でも大体高い段階にある人、高い階級にある人たちはこういう人たちに目もくれない。So he says that all these kinds of people that I've listed here, で、ここにそういった低い階級の人たちが全部リストアップされてるわけです。and then he uses the word anye, which means in anyone else, そして、それ以外の人々。and that they are papa, which means they're addicted to sin. They like sinful activities. そして罪の活動にもう没頭して執着している人のことも書いています。He says, Yadapashrayashrayaha, if these people take shelter of pure devotees. で、もしそういう人たちでも純粋な献身者に保護を求めるならば、Shuddhanti means they become purified right away. もうすぐに、浄化されることができる。And therefore, Shukadeva says, Tasmai Prabhavishnave Namaha, which means he's offering his obeisances unto Vishnu. ですから、シュビシュヌに尊敬礼を捧げると、シューカデバゴースワミは言っています。So, this is the qualification for becoming a devotee. で、これが献身者になる資格というものです。And that is to take shelter of a pure devotee. 純粋な献身者に保護を求めるということです。And if one will do that, もしそうやれば、then Prabhupada writes in his purport, anyone from any part of the world who takes shelter of a pure devotee, で、誰であろうと、どこの人であろうと、純粋な献身者に身を委ねるならば、and then that person studies very carefully the science of Krishna consciousness, そして、クリシュナ意識の科学というものをとても注意深く学ぶならば、that person will become a pure devotee. その人は純粋な献身者になることができる。And then he says that person will become a spiritual master for many, many people. そして、その人はさらにたくさんの人々のための精神の師になることもできる。And even that person born in a very low family will be able to purify others. たとえどんなに低い家系に生まれた人でも、他の人々を浄化することができる、そんな立場になれると。So this is a very important point. これはとても重要なところです。It's really the basis of our Krishna consciousness movement. 実際にこれがクリシュナ意識運動の基本となっています。Srila Prabhupada was making spiritual masters. He wanted spiritual masters. でシュラ・プラッパーダは精神指導者をたくさん作りました。作りたかったんです。And this was also the order of Chaitanya Mahaprabhu. またこれはシュチャイタナ・マハプラブーの使命でもあります。He said that I give this order, you should go, you should become a pure devotee and go out and teach others how to become pure devotees. で、チャイタナはおっしゃいました。私は、あなたに使命を与えると。あなたは純粋になって、そしてたくさんの人々を浄化しなさいと。So, a little more detail Prabhupada gives then about how to become a pure devotee. そしてまたどうすれば純粋な献身者になるかということに関して、もう少し詳細についてプラパダは説明しています。He says that it happens by systematic contact with a pure devotee. で、これは、純粋な献身者と接触することによって、こうシステム、もう自動的にそういうことが起こる。And so we have a clear system of how to practice Krishna consciousness.
ですから、クリシュナ意識を実践する、きちんとした方法、やり方があります。We also have a clear line of pure devotees that we can follow. また、私たちが従うべき純粋な献身者の、足跡があります。And by following systematically, anyone can become pure devotee. そのシステムにきちんと従うことによって、誰でもが純粋な献身者になることができるんです。Then Prabhupada writes that that person who's become purified can then take disciples from different parts of the world. そして、そのようにして浄化された人は世界中に弟子を作ることができるとシュラプラパダはおっしゃっています。And that spiritual master should not consider what part of the world that person comes from. で、そのような精神指導者は世界のどんなところからやってきた人なのかということは問われることはありません。Even if a person comes from lives in the forest. たとえ森に住んでいた人であったとしても。Oh, there was one devotee who used to be a cannibal. Cannibal, oh, cave? Oh, cannibal. Cannibal means the people, they eat other people. あは、人食い、人を食べるような人であった人。Yeah, even a cannibal can become pure devotee. そんな人食い人種でも純粋な献身者になることができる。So, let's see. So, this is how Krishna distributes his mercy. で、このようにして、クリシュナは慈悲を降り注いでくださるんです。And everybody should be given a chance to enter into the process of devotional service. で、誰もでもが献身方針に入ることができる機会を与えられるべきです。And so finally, Prabhupada says in his purport that he quotes a verse from the Padma Purana. そして最後にシュラプラパダはパダプラーナーからの説を引用していらっしゃいます。And the verse says that one should not consider the temple deity to be a statue. で、人はお寺の心臓をただの像だと思ってはならない。And one should not consider an authorized spiritual master to be an ordinary person. そして、権威の与えられた精神指導者をただの普通の人だと考えてはならない。And also, one should not consider a pure Vaishnava to belong to any kind of caste. また、純粋な献身者が、カーストのどっかに、属すると考えてはならない。And then Prabhupada gives his conclusion to this purport. そして、この解説の締めくくりをプラパタはなさっています。He says that the Lord is all powerful. Lord Krishna is all powerful. で、クリシュナ、主は最高に、力を持っている。And he says, under any circumstance, いかなる状況だろうと。you can accept anyone from any part of the world. 世界中のどこからの人でも受け入れることができる。And that person can be delivered by accepting the spiritual master. そして、精神指導者を受け入れることによって解放される。And then he says this example was set by Lord Chaitanya. で、この例は、主チャイタニャによって示されたものです。He accepted many devotees who were outside the Varnashrama. 主チャイタニャはバルナーシュラム外の人々をたくさん受け入れました。And he personally said, just to teach us, that he doesn't belong to any particular caste or social order. そしてご自身もいかなる階級にも、いかなる社会的階級や分かれたものにも、どこにも属さないとおっしゃっています。He said his only designation is that he's the eternal servant of the Lord.
で、シュチャイタニアのただ一つの肩書き、それは主の、召使いの召使いであるということ。And then Prabhupada ends by saying, this is the way of self-realization. で、これが自己の悟りであるとシュラプラパダはおっしゃっています。So this is a mission of our Krishna consciousness movement. で、これは私たちクリシュナ意識の運動の使命です。When Lord Chaitanya was traveling in outside of Vrindavan, シュチャイタニアがブリンダーバンの外を旅していらっしゃったとき、he met some Muslim soldiers. で、イスラム教の兵士に会いました。And they were attracted to him. They were The attacked? soldiers, they liked Lord Chaitanya. で、その兵士たちはシュチャイタニアのことを気に入りました。So he took time with them to teach them the science of Krishna consciousness. He preached to them. そこでシュチャイタニアはそのイスラムの兵士たちに、クリシュナ意識のことを、プリーチングをしました。And that same day, they surrendered to him. で、その日のうちに兵士たちは主に、身を委ねました。And he gave them new names, devotee names. そして、献身者の名前を授かりました。And then Prabhupada writes in the purport that this is what devotees do in the Krishna conscious movement. They go anywhere and they meet people who are sincere and they teach them Krishna consciousness and then they initiate them. で、プラパダはおっしゃいました。これが献身者のなせる技だと。どこへでも行って、そして誰にでもクリスチャン意識のことを布教して、そして、改心させることができると。And the only consideration is that the person is sincere about the process of Krishna consciousness. だからそこでポイントとなるのは、問題となるのは、その人がクリスナ意識に本当に身を委ねているかということ。Before Prabhupada came to America, many people told him that it was an offense to cross the ocean. で、プラパダがアメリカに来られる前、渡米される前に、たくさんの人々がプラパダに言いました。その海を越えるというのは侮辱であると。This is part of Hindu culture. これはヒンドゥー文化の一部です。They thought that if you come to the land of the mlechas and yavanas, of meat eaters and low-class people, that you would become impure. で、そのムレッチャのヤーバナのそういうひどい、野蛮な人たちの国のところに足を踏み入れるということは、あなたは不浄になってしまうと。But Prabhupada knew that the real system was to follow Lord Chaitanya and go to all these places. でも、シュラプラパダは知っていたわけです。シュチャイタニアが本当のなせることというのは、誰らのところにも行って布教することだと。And rather than becoming contaminated, he purified everyone that he came in contact with. で、不浄になるどころか、いろんな人と接触を持ってたくさんの人を浄化しました。In 1975, somebody in ISKCON started a rumor that devotees who went out to distribute books were becoming contaminated. で、1975年、そのイスコンでその噂が流れました。その外に行って、本を配る人は不浄になると。The rumor was that if you shook hands with karmis, that you were taking their karma. で、その噂というのは、カーミーと接触したらカルマを受けてしまうという。And when Prabhupada heard this, he said, "This is incorrect." で、プラパダはそれを耳にしたときに、それは間違っているとおっしゃいました。He said, "You're not taking their karma, you are giving them Krishna." あなたは人のカルマを得るんじゃない。あなたはクリシュナを与えているんだ。He said, "It's a transcendental activity." これは超越的な運動である。So they're becoming purified and you are becoming purified. 彼らは浄化されるのであり、そして共にあなたも浄化される。And any devotee who takes some trouble to teach others about Krishna consciousness, で、他の人にクリシュナ意識を、与えようという、そういう困難を、行う人は、will feel that he or she is getting special mercy from Lord Chaitanya.
主チャイタニアから特別の慈悲を得ていると考えられます。And also, it's important that we should have a systematic way of teaching the people who come to Krishna consciousness. また、クリシュナ意識にやってきた人々に教える、そういうシステムがちゃんとあるべきです。Because although people can become purified no matter where they come from, どこからやってきても、浄化されるのは本当ですけれど、still there has to be a systematic way to teach them. それでもちゃんとそういう人たちを教えるシステムがあるべきです。Otherwise, people will be recaptured by Maya. でなければ、そういう人たちもマヤにとらわれてしまいます。So our temple communities are meant to be places where devotees can hear and chant together. で、テンプルというのは、献身者がいつもクリスチャンのことを皆を聞ける、そして唱えることができる、そういう場所です。And to invite other people to come to hear and chant. そして、この聖なる皆を聞いて一緒に唱えることができるように、他の外の人々を受け入れるところです。And all the people who come to the temple should learn how to take their practice to their homes. で、そしてテンプルにやってきた人々はそこでどうすればそれを家にも持っていけるのかということも学ぶべきです。And they should learn how to think of Krishna throughout their lives. そして人生ずっと、生活の間もずっといかにしてクリスチャンのことを思っていられるかということを学ぶべきです。And this is not such an easy thing. これは簡単なことではありません。Because there are many distractions in modern society. この近代の社会にはたくさんの邪魔があります。Especially in Japan and America and these economically advanced countries. 特に日本とかアメリカといった経済的に発展している国は特にそうです。People see a lot of signs pointing to the goal of life being material. で、その近代社会が目指しているもの、それは物質的なものです。And they also have a fairly good standard of living. で、生活においていい生活というのもあります。Also, people have very strong social customs. また、社会的な慣習というものに強くとらわれます。Living entities generally like to fit in and be like everybody else. で、生命体、人というのは、大体他の生命体、他の人たちと同じようにという、なんていうか、右になれっていう、そういう質があります。People generally like to dress like other people and to act like them. 大体人のやっているような服装をして、人のやっているような行動を取りたいというのが普通です。There are many family customs that people feel obligated to follow. また、従おうとするその家族の習慣とかいうのもたくさんあります。And they feel a debt to pay to their parents and to the forefathers. で、そうすることによって祖先とかそういった人にちゃんと礼を尽くしているような気になります。But if we make the society of Krishna consciousness very attractive, then people also feel satisfied. でも、クリスチャン意識をとても魅力的なところにすれば、人々もそれに満足します。People require relationships. 人はその人間関係というものを必要とします。They also need to have friends. また友達を必要としています。And they need to have social events. そして社会的なイベントも必要です。And they need to have good music and good food. また、いい音楽、美味しい食べ物も必要です。These are the kinds of things that people like. こういったものを人間は好みます。And because Krishna is full of juice. クリシュナはもうジュースに満ちた方です。Because relationships in Krishna consciousness can be very sweet. ですから、クリシュナ意識の関わり触れ合うということはとても美味しい甘いことです。And the music very beautiful. そして音楽は素晴らしいです。The deities are very attractive.
そしてディーティはとても魅力的です。And the food, very tasty. で、お料理は美味しいです。And we feel confident that we can show people a better way of life. ですから人々に今よりももっといい生活を、見せてあげることができるというそういう自信を持つべきです。And this is our main service. これが私たちにやるべき主なことです。Actually, two things. One is we must practice ourselves very carefully. で、2つあります。まず1つは自分自身がとても気をつけて、きちんと精神生活を送るということ。And then we have to organize a system so that other people can come and practice. そしてもう1つは、他の人々もやってきて、従えるようなそういうシステムを作るということ。And also, we should be always optimistic that anyone can become a devotee. そしてまた、誰でも献身者になれるんだという肯定的な楽天的な考え方を持つということです。This is the spirit of this verse. これが、この説の言いたいところです。And now we'll take any reflection or question. ではそれでは、何か感想または質問をお受けしたいと思います。スカイプで聞いていらっしゃる方は、スカイプのチャットのところに書いてタイプしてくだされば読み上げます。スピーカースイングの方はマイクオンにしてどうぞ。Prabhu, I'd like to listen and how we can enlighten devotees, especially young ones. Well, it's just like with, okay. で、はい、献身者をで、特にその新しい献身者をどうやったら活性化できるか、enlighten、こう元気づけるっていうか、もっとやる気にすることができるかを聞きたいと思います。It's just like with animals. Every animal has a special area that it likes to live in. で、動物はそれぞれの動物、それぞれ動物によってこう居心地のいい場所というのが違います。Like frogs, they like to live near a pond. 例えばカエルは池の近くにいたい。And birds, they need trees. 鳥には木が必要です。And this is called habitat. これが習慣っていうことです。So people also need habitat. ですから人間にはそういう習慣性があります。So if you want young people to come to Krishna consciousness, 若い人にクリシュナ意識に来てほしいと思うなら、you have to create a habitat for young people. そういう人々がこう心地のいいところを作ってあげること。Every species associates with its own species. で、みんな何でしょう、人はその自分と同じような人と交際したい。Blackbirds, they stay with blackbirds. Rock? Blackbird. Rock? What is it? Rock? Kurori no bird. はいはい。黒い鳥は黒い鳥と会いたい。Yeah, and bluebirds, aoi no tori, Okay. naji no tori ga suki desu. はい。で、類は類を持って集まるということですね。そして若い人が好きです。Yes、その通りです。そう、店舗のところは若い人のハビタットを作る。Would you kindly spell me habitat? Sure. H-A-B? Habitat. E-A-T。はい。ハビタットっていうのは、その生息場所
環境、生息地、住居、住まい、そういった意味です。だから若い人たちを呼びたければ、若い人たちのその住まい、若い人たちがの環境、生息場所、そういったものを作ってあげなさいということです。Like I've seen here in America that some devotees make a special place for young Americans. 例えばアメリカでは特に若いアメリカ人たちが来れるような場所を作っています。It's more casual. それはもっとカジュアルです。They call it a lounge. ラウンジ。Lounge is like a place where you can hang out. はあはあ、なんて言うんでしょうね。みんなでこう連れ添うっていうか、その辺にうろうろしてられる、そこに集まって来られる、そういう場所。Like instead of sitting on the floor, they have couches. はあ、で、例えば床に座る代わりにカウチに座ります。And, they make it so you can be yourself. うん、自分が自分であれる場所。You don't have to be very formal. で、そんなに、格式ばってしなくていい。If people come to a temple right away, they see people bowing down. はあ、で、お寺にやってきたらみんなお寺の人たちがこう土下座っていうか頭を下げているのを見る。And everything looks very different. でも何もかもが彼らにとっては違うわけです。So these devotees, when new people first come, they bring them to a different place. でからそういう人たちはもう全く違った場所に世界に飛び込んできた気になります。And then they can take care of them in their own habitat. そうすると自分たちだけのその心地のいい住まいというか環境、そういったものを作り上げようとします。And first thing is you have to earn their trust. まずはじめに大事なこと、それはその信用を作り上げるということ。You have to spend a lot of time with them, personal time. ですごくこう親しい時間をたくさん持つということです。In the beginning, Prabhupada spent a lot of personal time with people. で、プラッパーダは最初の頃、たくさんの時間をその個人的に人たちと付き合うことに費やしました。He ate with them. で、一緒にご飯を食べて。And he took care of them. He served them food. で、食べ物を自ら、配ったりとかして、世話をしました。And he taught them very basic philosophy. で、とても基本的な哲学を話しました。And in the Nectar of Instruction, Rupa Goswami says that there are 6 loving exchanges. で、ネクタルデオーシャの中に、研修者の6つの愛の交換があると書いています。That's Nectar of Instruction. ネクタルインストラクションの中で。And so there's these 6 loving exchanges. So Prabhupada engaged in all those. He gave prasadam. He taught. ネクタルインストラクションの中に書いてある6つの愛の交換、それをプラッパードはなさっていました。So one devotee who's been very successful at making these new young devotees is Devamrita Swami. で、その若い人たちを本当にたくさん上手に、集めることができて成功した方、その方はデーバミタスワミです。And this is his formula. This is how he does it. で、彼が彼のやり方です。One thing he says, you have to give prasadam that's unforgettable. まず、デービッド・サミのおっしゃるその方針の一つ目、それはもう絶対忘れることのできない美味しいプラサダもあげるということ。Because, like we see in Takayama, no, Takao. はい。高尾に行きましたけれど、鳥のレストランで。People go, they travel many hours to go to that
restaurant. うん、もうたくさんの人々がものすごい遠いところからその鳥のレストランにやってきます。If you have really good prasadam, people will come from a long way away. でものすごく美味しいプラサダムがあれば遠いところからも人がやってきます。So many people become devotees because of prasadam. プラサダムのおかげで献身者になった人はたくさんいます。And then if you give them the right friendship and other association with young people, then they'll be very happy. そしてその若い人たちと本当にすごくフレンドリーな交際を与えてあげる。そうするとたくさんの献身者ができます。Then they open their hearts to the philosophy and they'll consider, I could be like this in my life. そうすれば私も人生こんな風に人生を送りたいと思って哲学に対しての心を開けるようになります。So at one time in ISKCON, there were a couple of devotees who decided to try this. で、それをやってみようとイスコの中でもした人たちがいます。It's like 1974. まあ、1974年頃のことです。In Los Angeles, there was a devotee named Tulsidas. で、ロサンゼルスにいたトラシー・ダースという献身者です。And he thought we should have a separate place for new people. で、若い人たちと別々な場所を作ろうと。So he started what is called the Bhakta program. で、彼はバクタプログラムというものを作りました。The Bhaktas had a special room, a special ashram just for themselves. で、バクタの人たちは彼らだけの別の部屋を作りました。They got special prasadam. 特別なプラサダムです。And they had one or two devotees who only take care of them. で、その人たち、若い人たちを、世話するのは特定の一人二人の献身者だけです。These devotees act like their mother, father. They take care of everything for them. で、その特定の一人二人の献身者というのは、その若い人たちにとってのもうお父さん代わり、お父さんお母さん代わりで、もう本当に何もかも面倒よく見ました。And after Tulsidas and Danavir started this Bhakti program, then in America, it spread to many temples. そしてそのトラシーダースが、誰かがそのバクタプログラムを始めてから、それからもうロサンゼルスにはたくさんの献身者ができました。And then the temples made many hundreds of new devotees, new young devotees. そのテンプルには何百という若い献身者がいっぱいできました。So this is a few ideas to answer your question. はい。で、これは今私の言った質問に対する答えの一部です。Thank you very much. You may have to turn your house into a new Bhakti program. ですから、あなたの家を新しいニューバクタのプログラムの場所にするのもいいでしょう。Yeah, I got a very good inspiration. It was very clear. Thank you very much. All right. Hare Krishna. ありがとうございました。今のお答え。I want to thank all the devotees for joining to hear about the Bhagavatam this morning. で、今朝バーガータムを聞こうと集まってくださった献身者の皆様。Because even if there's only a few of us, たとえほんの少しの時間でも、the vibration goes out into the universe. このバイブレーションは宇宙中に広がるんです。It goes around the world 7 times. で、世界を7周回ります。And it purifies all living entities. そして、あらゆる生命体を浄化します。And by this process, going on speaking and hearing Bhagavatam, このバーガバタムを聞くこと、語ることのこのプロセスを通して、we will all go back to Godhead. そして私たちはみんな神の王国に戻っていくことができるんです。Special thanks to Her Grace Tapaswini Devi Dasi for giving the great effort to translate this morning. Thank you. And also to Jamuna for joining us. Yes, she has been operating class every day except Friday. Only Friday I take. Yeah. And we also like to thank Jamuna's cat. Jamuna no Neko, domo arigatou gozaimasu, for chanting the shloka this morning. 山根さんの猫も今日は朝一緒に唱えましたね。
ありがとうございます。Ananta Guranga Prabhu for joining us before he has to go to work. で、アナンタさんもお仕事の前なのに参加してくださってありがとうございます。 And who else is there? I can't see. That's ISKCON JA. No, that's me. That's my stuff. I've been using this. Okay. Well, thank you very much. Thank you. Varsha Kripasundave Chapatitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Anantakoti Vaishnavindaki Jai Ho Ruprabha Ki Nitai Gaura Haribo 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 Nitai Gaura Haribo Nitai Gaura Haribo Haribo Nitai Gaura Haribo Neko ありがとうございました。猫も来ました。猫も来ましたか？はい。どうもありがとうございます。ありがとうございます。これね。ありがとうございます。ハリクリシナ、ごプレイマナンデ。Oh.